están amigos de YouTube? Estamos aquí con un nuevo video para el canal y esta vez de cocina en la cocina de tu mamá, este experimento que puedes hacer en casa. Y para los chicos, mala suerte. Primero tienes que comprar un código que se puede comprar en cualquier tienda. De ahí, pizcas, como dos pizcas, hay que ver que esté todo limpio y azúcar y un poco de Coca-Cola. Vamos a empezar con el azúcar. ¿Listos? Y sale a limón. Huélalo. ¡Qué rico! Ahora, como se digo una esa le bebía, vos te faltó eso. Ahora viene el experimento sorpresa. Redoble de tambores. A ver cómo ha quedado nuestro experimento. ¡A batirlo! Pueden conseguir las muchas mejores en cualquier lugar. Bueno, los que son pobres no. Ay, que ya me están jugando. Vamos a hacer parte de gorditas. No pasamos a nada aquí. ¿Vas a probar? Le hice más dulce. A ver.